Bible study tuni i zawh ni hi in ah, Mangmuhna laibu tawh kisai. Den tak ciangin ah Bible study man tak ciangin ah, Pasiante innkuan in ah hih Mangmuhna tawh kisai in ah, a thu a kizawi tawn a kituak mahmah innkuan la amau, group song sa ding uh hi. Lungdam mahmah hi. I thulu ngiat pen van thak le lei thak ci in ah, van thak le lei thak i cih tak ciangin ah i ngaihsut ding thu nih om in ah, khatna, vantung gam pen koi bang hi ding in ah na um hiam ci in ah, vantung gam, vantung gam ci ci hang a, a taktak ciang koi bang hong hi tam cih pen, i lungngaihna zong om vak ta ciang lai tungtawn ahi zongin, i zakna tungtawn ahi zongin ah, ei mahmah i kanna i theihna tungtawn om in ci in ah, vantung gam pen koi bang hi ding hiam ci in ah, khatvei la paradise ci sek, khatvei la vantung gam la ci sek, khatvei la Pasian gam la ci sek ci dan zong, bang ci dia, buai lai, a khen thei nai lo zong om ni in ah, bang bang zong in ah tuni in ah a tom in ah i lungngaih khawm ding vantung gam cih pen koi bang dan hi ding hiam. Ni in ah Jerusalem khuathak e, koi bang hi ding hiam, koi bang hi dingin na um hiam ci in ah, i Bible study i pai ma in ah ei le i kidot masak ding gen nuam hi hang. Sim pan in, neu khat na, tua ciangin van thak khat le lei thak khat ka mu hi. Van masa le lei masa maimang khin a, tuipi zong om nawn lo hi. Hih sungah bang na gen hiam cih leh neu khatna sungah van thak le lei thak ci in ah, van masa lei masa, tu laitaka i omna leitang, lei kabaju ahi zongin ah maw, tua ciangin ah hih i muh vantung masa pen maimang kilkel ding, bei sitset dingin ah, a kip tawntung ding, a kisia nawn lo ding van thak le lei thak pen koi panin ah hong kiasuk ci hiam cih leh, vantung panin ah hong paisuk. A neu nihna, mo thak khat a pasal tawh a kituah dingin a kizem bangin vantung Pasian kiang panin khuapi siangtho ahi Jerusalem khuathak a hong paisuk ka mu hi. Vantung panin ah, vantung Pasian kiang panin ah khuapi siangtho ahi Jerusalem khua hong paisuk cih ciangin ah, kilam tawmtawm hi nawn lo, ready made, kilam khin. Johan in zong a mangmuh lai-in ah zong, a kizo khin ahi lam pen kilang hi. Bang hang hiam cih leh tua vantung panin ah a hong paisuk ka mu hi ci mawk ahih manin ah, kilam tawm ding, a nungsang a a kilam tawm ding hi pan lo in ah, a muh bangbang a genna sungah a hong paisuk ka mu hi ci hi in ah, tua sungah. Den a neu khatna, tuipi zong om nawn lo ci in ah, tuipi cih pen, teipan science, sinten tel ni in ah, tu laitaka hih leitung kabaju hih, Earth planet pen a taktak seh li suah seh thum, seh li suah seh thum pen tui a tamzaw hi. I pumpi sungah zong, tui a tamzaw hi zen ahi ve en, i theih lo hang a maw. Tua ahih manin ah tuipi om nawn lo, leitang bek hi mawk ding cih mawk pen bel, khuahunte pen kilamdang mahmah ding, tu laitak tawh kikhai mahmah ding. Bang hang hiam cih leh gentehna, leitung i gen cim lo, ei khang ah i tuahkhak thu, tsunami hun lai cih khawng, tuihual pai dan a taktak pen, leitung ama wanzu tung ahi va a kipei tak ciangin ah, neu cik a sawi ahih manin ah, bang ci dia, tua hang bekbek a tuipite kilok in hih zahta mi a 10,000 sim a a sihna cih khawng a, Nargis hun lai cih khawng ahi zongin ah, tua ciang hih hurricane tuamtuam ahi zong hih tornado cih khawng maw, huih pen, a tawmna pan a, hi lo, a tamna pan a, a tawmna, a nin, a nuntak ciang a, tua dan tornado a lamdang a, ei pau a pimpei, hong kipei cih dante pawl hi va i ngaihsut tak ciang bang hiam cih leh, tui leitang i area a mun sangin ah tuipi a tam tak ciang hih bang dante hong om in ah, mun khat a tawmna pan, a tamna pan a tawmna, na khat peuh hong kituah tak ciangin ah khuahunte hong kilum le in hong kilamdang in ah, om hi. Tua ahih manin tun tua dan om nawn lo in, tuipi peuhmah om nawn lo ding cih ciang pen khuahun koi dan hi ding cih pen, scientist te khawng ahi zongin ah hih, amau mipil misiamte gensak leng amau a tuat theihna khat om in ci in ah, tua pen khuahunte hong kilamdang mahmah ding hi ci in ah kimu thei hi. A neu thumna, tokhom panin nakpi takin awging khat ka za a, tu-in Pasian omna inn pen mite tawh omkhawm ta hi. Pasian in amaute ompih ding a, amaute pen ama mite hi ding uh hi. Pasian mahmah amaute tawh omkhawm ding a, amah pen amaute Pasian hi ding hi. A neu lina, amaute mit panin khitui khempeuh nulsak ding hi. Thuluisate maimang khinta ahih manin sihna, dahna le na sa a kahna cihte om nawn lo ding hi, a ci hi, ci-in ah khitui nulsak ding cih tak ciangin ah, bang hang a khitui luang hiam cih, khitui pen lungdamna khitui a luanna a omte sa mangin ah khitui luang pen a tamzaw pen bel i khasiatna, i dahna peuh, i hehna peuh, i thangpaihna peuh mah tawh, tuate hang, i lunglen khuangaihna hang peuh in ah khitui luang tamzaw thamtham hi. Tua ahih manin ah tua dan peuhmah om nawn lo, saklam a i sanggamte i cih bangin ah hih ci zaw deuh leh cih om nawn peuhmah lo, daihna, itna, Pasian itna sungah ei om ta ahih manin ah khitui peuhmah luang nawn lo ding cihna vantung gam i tun tak ciangin ah. Tua ciangin tokhom tungah a tupa in, tu-in na khempeuh a thakin kibawl hi, ci hi. Tua ciangin hih thute thumanin muantak ahih manin lai a gelh in, hong ci lai hi. Tua ciangin amah in, tu-in man khinta, kei pen a kipatna le a tawpna a cihna, Alpha le Omega ka hi hi. A dangtak mi khempeuh tungah nuntakna tuinak panin a khongin tui ka pia ding hi. Nuntakna tui cih pen Jesu mahmah in ah, Mate Lai Siangtho sungah a gen mah bangin ah, kha thu tawh kisai nuntakna, kha thu tawh kisai tui a genna hi. A dangtakte cih tak ciangin ah leitung hih i pumpi dangtakna a gen hi lo in ah, i kha in a mawhna sung pan suakta in gupna sangin ah Kha Siangtho i a hong piak lungnopna, khamuanna, tua ngah theihna, lungkimna, Topa sungah lungkimna, ngahnopna tua pen kha tawh kisai, kha thu tawh kisai dangtakna a gen hi. Tua ahih manin a dangtak mite khempeuhte tungah a khongin, a khongin, a mawkna in, ci ahih manin i Topa Jesu hong gupna pen ei hanciam zawh thalawh thu hi peuhmah lo in ah, a free takin ah, a khawnkhong takin ah a hong kipia hi cih pen hih Mangmuhna Lai Siangtho sungah zong hong gen behbeh lai hi. A gualzo mi khempeuh in kei tung panin a ngah ding thu in, kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute keima ta ahi ding uh hi, ci. A gualzo cih tak ciangin ah, hih mun santakah gal kidona hanga gualzawhnate a gen hi lo zaw in ah, Khazih upna sungah cihtakna, tu laitak ei Kha Siangtho hun a thu um mite hi zongin ah, gimna lianpi sunga a om mi khempeuhte zong hih mun santakah hih cihtakna tawh Khazih nungzui, Khazih upna a lencipte pen a gualzote hih sungah kimu hi. Tuate pen keima ta hi ding hi, ci. Amen. Tua ahih manin ah ei pen i Pa Pasian i ta hi taktak ding, vantung i tun tak ciangin ah bek tham lo hih sungah amaute Pasian ka hi ding a, ci. Amaute keima ta ahi ding hi. Tu laitak Pasian ta hing, Pasian tanu hing cih pen a ban gengen hi pan hi. A taktak pen bel vantung gam i tun tak ciang tua bang tek mah, tua bang tek mah hong hi ding hi, ci-in ah, bangzah ta in ah lungdam uh hiam cih hih sungah kimu thei. Ahi zongin a meidawi, a lehtatte, a lampialte, mithatte, a paktatte, aisante, milim biate le zuaugente om nading mun pen sihna nihna ahi kat a kikhulna meiphualpi kuang sung ahi hi, a ci hi. Sihna nihna nung nipi in ah i ciamteh lai hiam? Thawhkikna nihna pen a liankang tokhom mai-ah thukhenna thuak ding a hong tho ding uh a, tua kat le meikuang a kikhul ding ahih manin ah hih mun santakah a kikhel lo mite, hih Kha Siangtho hun a kikhel lo mite, ahi zongin ah gimna lianpi sungah a kikhel lo sapi nung a zuite, tuate khempeuh pen a liankang tokhom a thukhenna thuak ding uh a, ei i hih leh mothak ahi Pasian tate, mi siangthote in ah mawhsakna thukhenna tawh kipelh khin thuak nawn lo ding ci ahih manin ah, bangzah ta lungdam huai mah tawh. Tua ahih manin ah hih sungah mawhna tuamtuam bawl napi in ah a kikhel nuam lo, a kisik nuam lo te khempeuh pen kat le meiphualpi pen amau a ding hi ci-in hih mun santakah kimu thei hi. Jerusalem khuathak. Tua ciangin gimna nunung a sagihna, a sagihte a dimin a om hai sagih a tawi vantungmi sagihte sung panin khat kei kiangah hong pai-in thu hong gen a, hong pai in, Tuuno zi a mo thak ka hong lak ding hi, hong ci hi. Tua laitakin Kha Siangtho tawh ka kidim a, tua vantungmi in mualsang mahmah khat dawnah hong paipih hi. Vantung Pasian kiang panin a hong paisuk khuapi siangtho ahi Jerusalem khua a hong lak hi. Hih mun santakah hih a neu 10na, tua laitakin Kha Siangtho tawh ka kidim a ci ahi ve maw. Johan zong pen a sun tawh zan tawh a tawntungah Kha Siangtho tawh kidim tuan lo veve maw. Tua ahih manin a khat veivei hih i pianthak khit tak ciang mi pawlkhatte in a tawntungah sun tawh zan tawh a Kha Siangtho tawh kidim den ding dan a kingaihsun kha in ah, tua dang bel hong hi khin sam lo bem cih leh leitungah nungta lai i hih ciang maw. Ahi zongin ah, a hun zui in ah, ei i kiphal zahzah Kha Siangtho tawh kidim zel ding, Kha Siangtho i vangliatna ei tungtawnin ah hong kilang zel ding cih pen bel Lai Siangtho tungtawnin kimu thei hi. Tua khuapi pen Pasian vang tawh tezia zuah a, jasper suangmanpha bangin tang a, crystal suangmanpha bangin siang kilkel hi. Jasper cih ciang diamond, diamond cih ciang a seng, mataw, ai da. Hi mah lo ia mataw. Tua hi na, ei pau a seng. Sa, tua sa wa kena. Tua diamond tui pen bang ci a. Te kilkel hi ci ei ve maw. Te kilkel. Te kilkel. A tui siang kilkel hi tua kai. Suang lam a siamte na tel mahmah ding maw. Tua hi man ei Jerusalem khuathak pen tua ya ta te kilkel ci leng. Khat veivei, WM ten hi khawng, carpet khawng deih tang hi bang lak leh. Sual khawng deih takin a mop tai bang lak leh, i lim bang kimu zo pial ahi ve maw. Ina, Jerusalem khuathak pen bangzah ta hi ding ci bel. Kithawi pah ding lai bel hi pah sam kei na ve na. Ahi zongin ah, Topa nong sam ni tak ciangin ah pen i muh khak nading, i tun nading mun hi cih pen bel lawp takin ah i mitkha bawlkholh ding bel thupi mahmah kha ding hi. Kanto zelzel ni, neu 16na, tua khuapi a pang a kikim linlian a, a dung a vai a kikim ahi hi ci maw. A dung a vai ci ciangin ah, a dung ci ciang bang hi a, a lia, a vai, a nan, a pang ci ciangin ah a sanna a gen mataw. Kikim ci mah in ah hih pen kubah dong suak ahi ve. Kubah maw, cube. Cube, ei pau a kubah hi na. Kawl pau mai zel leng mai. Kubah pi ci ciangin ah bang hiam ngen tena feet, feet square ai lo, feet bang hiam. Cube, cube ci mah. I sangkah lai cube kici thei lo, cube hong kici Kawl ten maw. Kawl sia vive hi maw ka ciak. Cube ci zel in, cube hi lo, cube hi a tak pen. Tua ahih manin ah kikim linlian maw. A sanna zong, a dung lam, ahi zongin ah hih a vang lam zong kikim linlian Jerusalem khuathak pen. Tai 1500 ci-in ah, Manglai Siangtho sungah bel furlong 1200 ci-in ah, tua pen i teh tak ciangin ah tai 1400 kim khawng hi in ah, hih tawh kisai bel a kilamdanna a thei tiltel nuam i om damin kikum ni in ah, mi siangthote a dingin ah khan tampi tak om hi ci maw. Mi pawlkhatte kiniamkhiat lua in ah, tua a tawng lam a mai lam ka ngah kei zongin ah a dai len guk khawng peuh ci, a neh lam peuh ci zanzan in maw taw. Tua bang zanzan in ah Pasian hong koih peuhmah lo in ah, mi siangthote le khan tam zai ci tak a, a sanna lah hi maw taw, a dung a vai lah a kicing mahmah, mi siangthote le khan tampi tak om hi ci-in ah, Pasian taisuah ding a thupi bek hi in ah, vantung gam khawng i tun tak ciang zong kiniamkhiat luat zong a kul nawn khol lo dan ahi ve maw. Pasian itna sungah ei pen tazap Jesu tawh mangkhawm, ukna aana nei khawm ding cih mawk ahih manin ah, tua bang zah ta in ah nuam ding hiam cih pen. Tua ciangin ah tua khuapi kulhpi pen a sanna pen pi 216 tak a sang hi. Neu 17na. Tua ciangin ah tua pen bang tawh ki-um hiam cih leh kham citak ci-in ah, kham citak ciangin ah, kham pen bang hiam, gold maw, kul hi in ah, tua kulhpi pen jasper suang manpha kiciang a, a khuasung pen kham citak tawh kibawl hi. Limlang bangin, limlang bangin siang kilkel hi ci in ah, hih sungah limlang cih tak ciangin ah man maw taw, limlang a tel lo le man maw. Looking mirror maw, mirror. Tua dan ta kilkel, hong leng kilkel ding in ah, siang kilkel ding hi cih kimu hi. A neu 22na pai le hang. A vanglian Topa Pasian le Tuuno pen khuapi biakinn hita ahih manin tua khua sungah biakinn dang ka mu kei hi ci. Amen. Tua biakinn i cih pen bang ci a, vanglian Pasian amah amah pen biakinn hita ci ahi ve. Tua ahih manin tuhun khawng pen biakinn pen leitung a i om sungah i muh bek ding hi in ah, biakinn pai khawng i lawm mahmah ding hi lo ding maw. Vantung khawng ciang ka Pasian biakinn koi lai hiam ci a, i buai panpan sang maw taw. Lai Siangtho sung om lo hi ci ve. Pasian mahmah biakinn hita ci ahih manin ah, biakinn lawmte in ah ciam ni le cih tak a i ngen ah, vantung i tun tak ciangin ah nupa cih bang om nawn lo ding ahih manin ah, leitung i nuntak sungah ei nupa khawng i ki-it ding, i kingaih ding, i kithuah hialhial ding hi. Lei vantung ah pen tua ciangin ah ei Zomite concept ah bang hiam cih leh, a vantung i tun tak ciangin a paisa mite tawh kimu ding, nuam mahmah ding ci. A taktak bang tawh kibang ding hiam cih leh, khawmpi CYA khawng i pai tak ciangin ah, conference khawng i pai tak ciangin ah, mi muh nop tam mahmah hi maw. Nuam ngei ha kiho kei in ah, tua laitakin i zi zong i phawk tuan lopi e. I pasal zong i phawk tuan lopi e. Ai na leh, ama na leh, i sanggamte zong i phawk tuan lopi e. Tua dan i muh nop mi tam mahmah ding. Tuate pen mo thak vive, mi siangtho vive hi ding hi ci. Tua ahih manin a khat ve i Zomite concept zong pen, a paisa i pi i pu i nu i pa i sanggamte, i ding ngaihte zong bel phawk mah hang e maw. Phawk mah hang e, ahi amah phawk nawn hi lo ding. Mi phawk lo khawng kikhasiasak det se lo ding. Ai na, hell khuk na tung le bel hong phawk peuhmah in ci in ah. Bilbil ah. Tua ahih manin ah hih mun san tak ah tel ding ah, biakinn pen vantung gam i tun tak ciang biakinn cih om nawn lo ding ahih manin ah, leitung a i om sungin ah biakinn pen am bawl ding hi hang. Amen. Am bawl ding hi hang. A tawm pen nipi sim khat vei ka tun loh pel maw ci in ah am bawl ding hi hang. A telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. A neu 24na sungah en le hang. Tua a tang sungah leitung mite lam pai ding uh a, leitung kumpite in a neihsa khempeuh hong paipih ding uh hi ci. Leitung kumpi ci in ah, Manglai Siangtho sung the nation ci in ah, leitung kumpi ci ciang a minam, minam tuamtuam, Gentile mite, ya Israel mite, minam tuamtuamte i, bangci dia, tuate i gam tuamtuam pan a minam tuamtuamte khempeuh a gennopna ahi hi ci in, hih mun san tak ah kimu hi. A neu, a lian 22na pai ni. Tua ciangin vantung mi in Pasian le Tuuno tokhom panin a hong luangkhia crystal suang manpha bangin a te selsel guntui hong lak a ci. Pasian tokhom panin nuntakna tui luang hi ci. Pasian tokhom tung panin ah nuntakna tui luang, tua nuntakna tui pen, tu in ah i gen mah bangin a kha thu tawh kisai tui a gennopna hi. Neu 3na sungah Pasian samsiatna a ngah peuhpeuh tua khua sungah om lo hi. Tua khuapi sungah Pasian le Tuuno tokhom om ding a, ama nasemte in amah a bia ding uh hi ci. Tua ahih manin samsiatna pen mawhna hanga a kingah mihingte in ah, tua ahih manin ah mawh nei mite, mawhna kisik lo a, Jesu kiang a zuan lote peuhmah kihel nawn lo ding ahih manin ah, tua sungah pen samsiatna ngah mite pen tua khuapi sungah om lo ding, om nawn lo ding ahih manin ah, Tuuno sisan tawh a kisawpsiang mite hi zongin ah, tua tak ciangin ah, Thuciam Lui hun lai mi siangthote hi zongin, tua ciang gimna lianpi sunga a citak a gualzo mite hi zong tua khuapi sungah lut ding hi. A neu 4na, amaute in ama maitang mu ding uh a, a taltang tungah ama min kigelh ding hi. Amen. Tu laitakin ah, Pasian maitang pen kimu lo in ah, Thuciam Lui hun lai zong Pasian maitang kimu lo in a vangtang lo ahih manin ah, Pasian a mukhate pen si pahpah hi. Ahi zongin ah vantung gam i tun tak ciangin ah Pasian mahmah kimu ding a, Jesu nang le kei a dingin ah a thugim thuakna a khut pawnte kimu ding ci-in ah i lametna ahi hi. Tua ciang ama min cih tak ciangin ah nungai gensa mah bangin tu laitakin ah upna tuamtuam, doctrine tuamtuam hangin ah Pasian i min bang hiam ci-in ah kibuai thei mahmah mah tawh. Tua Pi Dawta ka pipim mu bang pen inn lam a kom lai-a Paupi ci, ai-a pipim ci. Pasian min pen Kawlten Phaza ci, Mangten God ci na. A taktak bel tu dan na hi o vio ci, ai-a pipim ka ci leh Elohim ci sa. Tua dan in ah, ka ci nopna, a tua dan a a min tuamtuam a, mah tawh Hebrew ten Elohim a ci, Topa cihna hi na. Tua amau pau a Topa ci, ei pau a Topa hi na. Tua min tawh buai ding hi peuhmah lo in ah, a Pasian i min taktak pen vantung i tun tak ciangin ah, a min taktak kithei pan ding hi. Amen. Johan in ah mu ahi, kuamah mu lo, Johan in ah na mu citciat hi. Tua ahih manin tua Pasian i min pen i taltung ah kiciamteh ding a, ci hi maw, hih tungah. Tua ahih manin ah Pasian mi i hihna, Pasian ta i hihna pen ciaptehna pen leitung i om sung Kha Siangtho hong ciapteh a, vantung i tun tak ciangin ah, ama min tawh hong kiciamteh ding. Ama a i hihna ciaptehna a neu 4-na sungah kimu hi. 14-na kan le hang. Khuapi kong, kulh kongpi sungah a lut theih nading le nuntakna singgah a nek theih nadingun a puan uh a siangin a sawp mite mi hampha ahi uh hi, ci-in ah i sungah puan a siangah a sawp mite, cih tak ciangin ah a mawhna uh kimaisak mite, Tuuno sisan tawh a kisawp mite gennopna hi. Ahi zongin a lampial mite, a aisan mite, a paktat mite, mi thatte, milim biate le zuau gen nuamsa in zuau a gengen mite khuapi pualamah a om uh hi, ci. Khuapi pualamah om mite pen, Mang Lai Siangtho sungah pen dogs cihna maw, i Zo Lai Siangtho sungah pen awngana hi vakin ah khuapi pualamah om cihna. Tua uite tawh na kigente, ui pen a kiguai ganhing tawh na kigente na, tua khuapi ah om lote pen uite bangin a kiguai ganhing bangin ah tawh kigente hi. Tua ciangin ah hih sungah a neu 16-na ah, keimah Jesu in pawlpite adingin hih thute nang kiangah a hong gen dingin ka vantungmi ka hong sawl hi. Kei pen David zung le a suan ahi zingsolh ka hi hi, a hong ci hi, ci-in ah. Pawlpi cih tak ciangin ah i gen zel mah bangin ah a khiatna pen, church a khiatna pen saptuam mite, sapkhiat mite hi na hi. A building le a min, pawlpi min a gen hi peuhmah lo in ah, hih mi siangtho, Jesu honpa le gumpa a sang mi siangtho, mothak rapture ciangah a lengto dinga a kigingsa om mite pen pawlpi saptuam mite hi, ci-in ah tua a mipite a gen nopna hi ci gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih Mangmuhna kipatna lamah i sinsa mah bangin ah hih Asia Minor pawlpi sagihte tungah laikhak pen hih sungah Johan in ah thukhupna sungah khatvei hong gen kik a, tua sung bang na gen hiam cih leh Jesu amah le amah khatvei hong kipulak in ah Johan tungah, kei pen David suan, a diakdiak lungna bawl sungah i gengen mah bangin ah Jesu pen David suan pana a hong piang, a hong suak ahihna, khanggui kizom a hong suak ahihna le bangci dia, latalua hong suak ziau ahi lohna maw, tangthu ahi zongin ah Pasian geelna bangah hong suak ahihna. Zingsol cih ciangin aksi khempeuh sung panin ah a tang pen, Jesu hong pai kik ciangin ah amah a tangpha pen zingsol bangin ah khuamialte hong tan ding hi, ci-in hih mun sung takah amah i hih nading thu Jesu amah le amah hong kipulakkhia hi. Tua banga a kipulakkhiat khit tak ciangin a neu 18-na sungah Kha Siangtho le mothak in Jesu kiangah hong pai in a ci hi. Tua ahih manin ah i neih Kha Siangtho mahmah ahi zongin ah ei thu-um mite, mothak ahi mi siangthote in ah Jesu aw hong pai ta in, Jesu aw hong pai ta in, ci-in ah en i muak, i ngak, amah a ngak mi khempeuhte in ah tua dan ah i cih ding ahi zawkna thu hih mun santak ah hong kitheisak hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah a tomcing takin ah tuna teng i sak ni in ah, hih na na en kik un a, van thak le lei thak ci zongin ah, Jerusalem khuathak ci zongin ah, hih Mangmuhna Lai Siangtho a gen mah bangin ah, Pasian in ah bawl khin ready ta hi. Pasian i omna panin ah Jerusalem khuathak nangawn hong paisuk, Johan in ah na mu ta ahih manin, na khempeuh Pasian in ah bawl khin, kiging khin in ah, a hong pai ding bek ngak lai hi hang cih. Tua ahih manin ah tuni nang le kei a kigingsa in i om hiam? Leitung khuahunte ngaihsut tak ciangin ah na khempeuh kicing khin in ah, Pa Pasian in ah, Jesu le vantung mite, nang le kei vankim lai-ah meitungah a hong lato dingah a hong sawl ding cih sim lo bangmah a kisam lai le i ngak a om nawn lo hi. Tua ahih manin ah tua dingin ah i kiging khol hiam? Nungai gen mah bangin ah Pasian i hong bawlkholhsaksa vantung gam nuam Jerusalem khuapi pen a kiging khol mite a ding hi ci-in ah tua tawh thukhupna Mangmuhna laibu a khup hi ni. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.